Malɛ, mal kɛ nhiam, gua̱th mɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn go̱r kɔn kɛ. Nɛmɛ bɛ la information kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä mɛ da̱a̱n la kɔn a thop gua̱th mɛni. Ala ŋi̱i̱c thok Nuɛri. La thop kɔn thok Nuɛri ko tëë nɛy ti dɔ̱ŋ kuac kɛ thok, nɔ kä go̱r kɔn wä dee naath dee kɛn thok dee kɛn ŋa̱c, ɛnɔnɔ. Thok mi go̱r jɛn ɔ bi ŋa̱c la duɔ̱ɔ̱r rialikä. Ɛnɔ, tëë gua̱th mi la tuɔɔk kɛ thi̱n kä tɔ̱tɔ̱ kɛn bä nyuak a yɛ kɛɛl ɔni. Ɛnɔ, bi ruac nɛn, just bi ruac. Mɛ nhiam, mɛn bia la lät jɛn ɛni. A la ran mi go̱r jɛn ɔ bɛ thok bɛ jɛ ŋa̱c, la ja go̱r ni ɔ bɛ tëë ti bɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä tin bia guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ nhiam, ɣöö bi kɛn alphabet ni, kiɛ tin cɔl kɔn kɛn ɣöö, dee kɔn cɔl ni ɣöö, bani thok nath. Dee thok ni kä ban tin di̱t, dee wee kä ban tin tiɛni. Ban tin di̱t kɛnɛ ban tin tiɛni, jɔwdiɛn ɛ kɛl, teni gua̱r in kɛ dɛk, kä dɛk mɔ just mi tɔl lɔŋ ci mi di̱t, okay? So ci a bi surprise. So, dɛk mɔ kui̱ ɛlɔŋ, mi dee yɛn a go̱r nɔ bia ŋa̱c. Mi nhiam, mi go̱r jɛn ɔ bi thok ŋa̱c, bi dɛk mɔ, mɛn te, kä kɛn banɛ tɔ bi ŋa̱c kɛ gua̱r in. Nɔ mɛ nhiam. Bi focus kä ɔ deri jɔwdiɛn, la naŋ kɛ kɛ. Naŋdiɛn deri ŋa̱c. Kɛn a, e, i, o, u. Ɛnɔ. Mi ci ŋa̱c yɔ bi ŋa̱c ɛnɔ thok nath, tëë bani tin tiɛni kɛ ban tin di̱t. Mi thuɔ̱k thi̱n in gua̱a̱th mɔ bi jiɛn, bi wee kɛ bi ban bikɛ nyɔk mi dɛɛk kɛ kɛ. Kɛn ban tin bi da̱a̱k gua̱a̱th mɛ bi ŋa̱c ɛnɔ tëë kɛ ban ti cuali, ban tin cɛk jiöthkiɛn. Ban tin cɛk jiöthkiɛn, kɛnɛ bani tin kɔn in cual kɛ bani yuali, kɛnɛ rɛy bani, ɛn ca dääk nɔnɔ. Mi bani in kɔn in cuali bani in cɛk jɔwdiɛn, ci ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ti kiɛn cik la̱th go̱lä. And then bi bani yuali bikɛ la̱th go̱lä. Kɛn bani yuali bi rɛy bani bikɛ nyɔŋ wi̱i̱ kɛ la̱th go̱lä. Ɛnɔnɔ. So kɛ guäth da̱ŋ diɔ̱k ɛn tämɛ, mi ci wä guic jɛ. Mi ci ku thuɔ̱k ci wä ŋa̱c ɛn ɣöö, cikɛ da̱a̱k, bi ku wee kä ɣöö kä bani yuali, kiɛ bani cɛk jɔwdiɛn ɛŋu la lɛl kɛ kä mɔ, kä bani tin kɔn bani yuali, bani cɛk jɔwdiɛn la lɛl kɛ kä ŋu, kä bani kɔn cual kɛ bani yuali kɛn rɛy ban la ka lɛl kɛ di mɛ nhiam jɛnɛ. Bani cɛk jɔwdiɛn kä la tuɔk kɛ riet ɔ. Kɛ kɛn la wi̱i̱ a guut ɔni kɛ riet mi gɔ̱a̱r kɛ riet. Mi gɔ̱a̱r kɛ riet ba tuɔk kɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ. Ben moc kɛ cäät gua̱a̱th mɛ. Ba ɛn cɛk jɔwdɛ mi ca wee nɛnɛ, mi ca wee mal. Mal. Ma kɛ a kɛ la. Ma ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ. Ɛn ba ɛn cɛk jɔwdɛ mɔ, bi mat ba yɔlkä. Kiɛ rɛy bakä. So mi no̱o̱ŋ kɔn ko̱di ba yɔlkä kɛnɛ rɛy bakä kɛ la lath kɛ däär rit kä mɔ. Kɛ la lath kɛ däär rit kä mɔ. Tha̱a̱ŋ guäthni ba yɔlkä bä derɛ guut kɛ riet. Mi ca wee mal, ma kɛ a kɛ la. A ɛ ba yɔlkä, la ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ. Ma ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ, mal. Mi ci lar ɣöö malɛ, malɛ puɔ̱nyɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö di̱ŋ gua̱th ɛmɔ. Ma ɛmɛ mi ruac kɔn jɔwdɛ mɛ, ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ. A ɛ ba yɔlɛ, la ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ, ɛ ɛ ba yɔlɛ. Malɛ. So mi nyuuth ɣöö di ba ɛn cɛk jɔwdɛ la guut ɛ bä kɛ riet, kä ba yɔlkä bä la guut ɛ kɛ riet. Duundɛ ɣöö ba cualkɛ mɔ ba yɔlkä kiɛ rɛy bakä ca jɛ tuɔk, ba. Ca jɛ tuɔk ba. La lath kɛ ni jɛ dɛɛr. Ɛnɔnɔ. Yɛ mɔ cäätdädiɛn mi ca wee ɣän. Ɣän. Ɣä, jɛn ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ. Ɣä. Ɣä bi mat kɛ ɣä. Ɣä ɛ ba yɔlkä. Ci rɛy bakä, kɔ mi ci a, e, i, o, u mi ci kä kuɛn. Ca ɣä, ca bi cɔl i̱ ɛ ba, ɛn daanɛ la ba, ɛn cɔal kɛ rɛy bakä. Jɛn ɛ ba yɔlkä. So ba cɔl i̱ di, ba cɔl i̱ ɛ ba yɔlä. Ɣän, ɣä, ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ, ɣän, ɣä, sorry, ɣä, ɛ ba yɔlä. Bɛ wä guut kɛ na. Na ɛ ba ɛn ciɛk jɔwdɛ bi naŋ di cuali ɣän. So mi ci wä ŋa̱c ɛn ɣöö ci dɛɛkdiɛn ci kä ŋa̱c. Ci wä ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan jäl kɛ kɛn ɔnɔ. Bi kuwɛ kä matdiɛn. Tëëkɛ ba yɔl kɛ mi cual kɛ wu. Wu la mat kɛ banɛ yual ti kɔ̱kiɛn. Ɛ kɛn ɛn mat ba ɛn ciɛk jɔwdɛ. And before that ti ɛn bi ŋa̱c. Ba cual kɛ mɔ ba ɛn ciɛk jɔwdɛ tëëkɛ banɛ ti rɛydiɛn ti ca liɔm kɛɛl. Bɛ moc kɛ example. Ala na kɛnɛ ya mi ca kä mat bɛ ji̱ no̱o̱ŋ nya. Na kɛnɛ ya mi ca kä mat bɛ ji̱ no̱o̱ŋ wu, bɛ ji̱ no̱o̱ŋ nya. Ci kɛ nyal kiɛ nya wec, nya cieŋ, nya mal, nya buay, a wee wee tuɔɔk kɛ nya. Nya ɛ mat banɛ da̱ŋ rɛw. Ɛ na kɛnɛ ya ba cɔl i̱ nya. Mɛn dɔ̱diɛn kä banɛ ciɛk jɔwdiɛn dee kɔn ji̱ kɛ no̱o̱ na kɛnɛ ɣä ca kɛ lɛ mat. Na kɛnɛ ɣä mi ca kɛ mat no̱ŋ ɛ kɔn ŋu, no̱ŋ ɛ kɔn na. Ɛ na ce̱tkɛ nhial, ɛnɔ, ce̱tkɛ nhök, ɛ wee wee. Tuɔɔk kɛ ŋu, tuɔɔk kɛ na. Ɛ ba ɛn dɔ̱diɛn kä banɛ ciɛk jɔwdiɛn tin kɔn ca nyɔk kɛ mi mat kɛ, ca da kɛnɛ ɣä ca kɛ mat. Da mi mɛ di ɣä ba kɛ cɔl i̱ dha. Ce̱tkɛ dho̱o̱l, ce̱tkɛ dhök, ce̱tkɛ dhan, ɛ wee wee nɔnɔ. Ɛ dha ɛn ɛmɔ. So bi ŋa̱c ɛn ɣöö da kɛnɛ ɣä mi ca kɛ mat, ɛ dha. Da kɛnɛ ɣä mi ca kɛ mat bɛ ji̱ no̱o̱ŋ dha. Ɛnɔ. So nɛmɛ dee riɛŋ go̱r nɔ bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ bä ko thia̱k kɛ dee thia̱k, just a matter of ci banɛ ci kɛ ŋa̱c, then bi dɛɛkdiɛn bi ŋa̱l ŋa̱c. Kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee duɔ̱ɔ̱r dee riɛ kuɛn kɛ jɛ. Ko la kɔn duɔ̱ɔ̱r kuɛn, bi kɔn ɛ kɛk kä banɛ jɛ kuɛn, and then la wee kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ bani ti cia guut kɛ riɛt, okay? Ɛn ba mɔ kiɛ bani cia guut kɛ riɛt, ba kɔn moc kɛ riɛt, canɛ kac, canɛ mi lɛl. Ala ka kɛ a kɛ ca cualɛ kac. Kac, ala ka kä ruadɛ, ɛ ban ciɛk jɔwdɛ. A ɛ ba yɔlɛ. Ca ɛ ban ciɛk jɔwdɛ. Ba cɔl i̱ kac. Tha̱a̱ŋ guäthni ala kac guudɛ kɛ ca, ca cär jɔwdɛ kɛ ja, mi ci wä jek i̱ ja. So mi nyuuth ɣöö mi ci lɛl i̱ ka kɛ a kɛ ja, bɛ ji̱ nööŋ mi cɔal i̱ kac ji̱. So kui̱c ɛmɔ cɛ bi thɔɔn ɛ gɔaa kiɛ ci jɔwdɛ cɛ bi raar. So ba ji̱ dhil cɔl, ba ji̱ naŋ kɛ ca mi jak kɔn ko̱di, thilɛ ba mi guut kɛ ja. Wanɛ kä ba dɔ̱diɛn. Ba mi dee guut kɛ pa, kä bi wi̱i̱ jakä bi guut kɛ ba, nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ ba. Ce̱tkɛ bap, ci bap, ci ba kɛ a kɛ ba, ba kɛ a kɛ ba, mi ci mat bɛ la bap. Nɛmɛ ɛ pa, cɔalɛ bap kɛ thok naath. Ɛ ba a pa. So mi dee guut kɛ pa, ciɛ bi guut kɛ ba, ba cɛ guut kɛ riɛt kɛ thok nuɛri. Wanɛ kä ta kɛnɛ da, ce̱tkɛ det. Ta ɛ jɛn gua̱a̱n ɛ jɛn, mi ci guut kɛ da, thilɛ ba mi guut kɛ da, thilɛ riet mi guut kɛ da, thilɛ jɛ kä thok naath. Mi dee guut kɛ da, bi ji̱ kɛn guut kɛ ŋu, guut kɛ ta. Wanɛ kä ga kɛnɛ kä, ce̱tkɛ gɔɔk. Ɛn mi dee guut, ɛnɔ, kɛ ga cɛ guut kɛ ga, guut kɛ ŋu, guut kɛ kä. Thilɛ riet mi guut kɛ ga, riet diaal guut kɛn kɛ ŋu, kɛ kä. Ɛnɔ. Ɛ wee kä riet in kɔ̱kiɛn ti dee raan dɛr go̱o̱r dɛr kɛ ŋa̱c. Ɛ kä ti ti kɛ very important kɛ ɣöö dee thok naath dee riɛ ŋa̱c, i̱ go̱r ɔ ji̱n, bi channel bi jɛ guɔ̱ɔ̱r, bi subscribe kä Nuer Language School, kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱c tin kɔn in bi thi̱n bi kɛn mal a cup kä ji̱. Banɛ jek, ɛnɔ, kä ŋi̱i̱cä dɔ̱diɛn, nɛmɛ ɛ ɣöö go̱o̱rɛ update kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö I'm available anytime dee kɔn interact, deri question dan thiec kɛ kui̱ thok naath deri thiec, ɛn banɛ nyɔk jek kä mi dɔ̱diɛn bia.